Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suama llulla majilla mataq llaqtanchikpa kichkan awqan wawqillakuna pallaykuna kaynata chaykamuchkanchik revista semanal rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 30 punchaw mayo killa wawqillaykuna pallaykuna 30 punchaw mayo killapiña tarikullachkanchik. Horanchikpas 8:08 de la noche. Tanaqa chiqapchasunchikña willakuyta riki wawqichallay panichallay. Kay yunkamantam llakiyllapaqña riki kay hamuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay willakuy. Mallay mama no sé imatas kuyurachinipas. A ver si web aha kay kuyuchaykusun sitionman. Qhawaychik wawqillaykuna pallaykuna kay fotota. No sé notakunqachu chay qamkunapama imaynach kanpas. Kaypi asfalto hina kay richka, aunque wakinninqa mana asfalto chayqa rumim nispa. A ver, huknin fotota qhawasunchik. Ahí está, aquí está más tranquilo. Asfalto wawqillaykuna. Asfalto, pero manaña completoñachu kay asfalto wawqillaykuna pallaykuna. Qaqayarusqa kay ukun lawman y kay asfalto pakipakurusqa y llañuchallaña kaq runapa purinan hinallaña kaypi runa purichkan. Uchuychalla, kaypi kaymi runa, kaypi runa. Runa purinanta hinalla dejaron. Hanaymanta wichiykusqa, uraymanpas wichiykusqa. A ver, huk fototawan qawasunchik, qhawaychik kaypi, kay asfalto raqrallaña. Wawqillaykuna pallaykuna kay, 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 y rumipas altonmanta wichimusqan. Uf. Kaypiqa kay asfalto kay richka, o sea, kay rayan riki chay chawpi ruyaq rayan. Chaymantaq chinkarun, ni runa pasananpaqpas kanñachu wawqillaykuna pallaykuna kaypiqa asfalto total qaqa yarusqa. Chayna fotokunam purichkan wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi niwachkanchik lamar totalmente rakisqa. Ña kimsa punchawña emergencia vial nispa. Pachakninpi ayllukuna, estudiantes, productores, chakra riqchiqkuna uqum hapinaywachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq unquqkunapas manas atinkuchu chimpayta wawqillaykuna pallaykuna. Porque mana ñan kanchu, ñan chinkarun. Kimsa punchawña wawqillaykuna pallaykuna, kunan kachkanchik riki sábado, entonces juevesmantaraq. Kaypi niwachkanchik, a ver, ña suqta punchawña, mana kimsa punchaw, suqta punchawña. Desde kay emergencia churakusqanmanta suqta punchaw, ya semanaña nisunchik, semanaña, qayninpi semanataqa rimarani lunes chaychata. Kaypi niwachkanchik manas gobierno regionalmanta rinchu, Provías nacionalmanta mana rinchu, chaysi chaypi llapa chakra ruruchiq nichkan, ima nispa, kunanqa llapa ruruchisqaykuchiki ismurukunqa. Chaynataq wakiq escolarkunañataqsi hina qaqanta chimpachkanku. Unquqkunapas qunqayta chay altomanta qaqa ripuykamus rumipas ripuykamuspa ñitirunanmanta wawqillaykuna pallaykuna. Vía nacional kayna situacionpi tarikun. Kayna situacionpi tarikun. Llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna. Más bien kay huknin fotota churaykusunchik ananchikman kay kay sistemanchikman a ver. A ver, a ver, a ver, ajá, kaqay kaypi kaymi churaykusunchik. Porque locollata qawachkankichik, chay huktawan huktawan fotota churaykusunchik kaytawan. Iskay foto kananpaq kayqa machusu karunqa. Y chintichaykachisunchik kamachallanta riki. Ahí está. Kay no autoridades no hay. Maytaq chay Wilfredo Oscorima yanqarimaq kunanqa wawqin campaña ruraypiña chay runankuna campaña ruraypiña Diosmi puripakuchkan chay wiraquchaqa. Llaqtatapas qunqakurunña, gobernador regional kasqantapas qunqarukunña. Kayna achka fotos, videos chayna puririchkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay redes socialespi porque siempre willakuyqa redes socialesman lluqsimun. Kunanqa mana puntata hinañachu, puntatami ichaqa periodistata qayaqku, apaqku chay fotokunata tomamuq, periodistapa ganasninman hina riki a veces chiqaptapas allin periodista kaspaqa imam kaqta willakamuq. Rantikusqa kasqa kaqñataq riki llullata willakun riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakuchkan nin kay Yunapi kay lamar lawpi carreterawan. Entonces haykapima kaqay kaypi chay Oscorimaqa wawqillaykuna pallaykuna mana llaqtata atendispan, más bien, claro, kaypis llaqta atende ninqakuchik. Kay qari kachkan chay inicio de imam kasqa de una obra o chay chaypi foto tomanakuypi. Llaqta campesinotaqa como mana waklamanqa ancha voton kanchu, qunqarqarin wawqillaykuna pallaykuna. Kay kaypi paykunaqa ocupakunku, maypim kay kasqa. A ver, vamos a cerrar esta partecita, está en irrigación en Luricocha, Huanta, Huanta Luricochaman wiraquchaqa pasakusqan kayna. Claro, manam nichkanchikchu kikin rispa atendemuchun nispa, simplemente funcionario riykuspa qhawaykamunman riki, mana kanchu total. Total pase mana kasqanrayku riki chay qhawamuspan maquinariata apaspan riki pirqaspachu hina chayllatachu ukuniqmanta huklawnintachu, bueno, chay estudiokunatapas rurananku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programanchikpi porque kay Noticias Nacionalestaq tumpallata rimasunchik. Kunantaq riki wawqillaykuna pallaykuna Día Nacional de la Papa. Ñuqanchik papanchik kan, sapa punchaw papata mikunchik. Papa papallawan ñuqanchik kawsanchik Andes lawpiqa riki. Desde punta abuelokunamanta pacha, inkakunapa tiemponmanta puntataq nisunchik ya pre-incaico, pre-incaico. Papanchikpas tukuy rikchaq wawqillaykuna pallaykuna riki, kayna kayna muruchakuna, murawchapiraq, pukachapiraq, hilluchapiraq, wawqillaykuna pallaykuna, papallaqa riki, más de 4000 variedades de papa wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi riki kay Midagre, Ministerio de Desarrollo Agrario y Riego, participaykusqaku kay Festival de Papa 2026 nisqanpi o participaykunqaku nisun, participaykunqaku porque mana kunanchu kay festivalqa sino paqarinraq. Paqarinraq, chay paqarinpaq participaykunqaku. Bueno, kay fotoqa riki qayna wata kaq. Maypi Limapi Parque de la Exposición. Chaypi papata qhawanqaku riki tukuy rikchaqta suytutaraq, ruyrutaraq, murutaraq, chiqchitaraq, allqataraq, chipru chiprutaraq, sumaq papachakunataraq, toda clase wawqillaykuna pallaykuna. Así que paqarinya riki llaqta masinchikkuna riki riykuchun Limapi Parque de la Exposición. Paqarin domingo desde las 10 de la mañana niwachkanchik ingreso libres kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna por día de la papa. Kunanmi papapa punchawninqa, pero kay Midagres niykurqa mejor domingota rurasunchik, ya chay sabadotaqa riki seguramente actividadkuna kanqa. Productorkunapapi ya mejor domingotaña nispa riki domingopaq churaykurunku riki wawqillaykuna pallaykuna, día de la papa. Ari papachanchikkunaqa tukuyraqmi kan, wakinqa yaku, wakinqa huyu, wakinqa frinapaq allin, wakinqa manam frinapaq allinchu, wakinqa especial fritopaq, wakinqa chay chisitos ninku, chipsitos nin chaypaq, papas chip o papas lay ninku mas riqsisqa chaypaq, wakinñataqmi yaku papa, wakinñataqmi arenosa, arenosa, tukuy rikchaq papanchikkunaqa wawqillanqa más de 4000 variedades y mana maypipas chay llapachanta uywankuchu, mana wawqillaykuna pallaykuna, sino según zona, riki, por ejemplo, kay Huanta lawpi ya casi 200 variedades están uywachkanku, wak Huancayo lawpi casi 400 a 600 variedades están uywachkanku, aka Cusco lawpipas igual. Achka variedad uywachkanku waklawmanpas, ya 600, 800 variedades nichkan, natin. Incluso papaqa por zona, rika, por ejemplo, kay Tambopi papa diferente kay Vinchos papawan, kay Sucos papawan, wawqillaykuna pallaykuna. Tambo papa diferente, Igual kay Huancayo papa diferente kay Ayacuchano papawan, igual kay Ayacuchano papa diferente Cusqueño papawan. Aunque chay papas comerciales nisqan peruanita, Huaylos, runtu papa, chayñataq riki chay yungay chaykunaqa chay papas industriales, industriales ñam ruwarunku riki chay peruanitatapas. Peruanitapa riki cruzasqaña, chay revolución, mana kunan chinkaruñachu revolución. Chay papakunaqa a nivel nacional ya Limapi chay papallata mikunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay papallata mikunku mientras de que kay Andes lawpiqa por pisos ecológicos, por zonas, ajo papa diferente, kay yana allpapi wiñaq papa diferente por zonas. Chaynaqa feliz día de la papa wawqillaykuna, papa papas punchawnin kaskuna. Chayñata riki illasunchik waka Moquegua lawman wawqichallaykuna panichallaykuna, Moqueguapis riki carro ruparun kay empresa kaq kaypi qhawachkanchik total tullullantaña, tullullantaña nisunchik ya o armación ninku riki kay carro kusapiqa. Armazonllanña wawqillaykuna pallaykuna kay carropa ni notakunllapaschu sutilla kaypi ruedan kachkan, sutilla kay qipapi ruedan, sutilla kay escalera, sutilla kaypipas iskay escalera kasqa imaynach kasqapas. Total armazonllaña ruparusqa bus wawqillaykuna pallaykuna kay Pampa Clemencia nisqanpi wak Moquegua lawpi. Y mana chayllachu sino chay ratutaqsi nisyu puyu tapaykurullasqa. Chay nisyu puyu tapaykuruptin wawqillaykuna pallaykuna riki mas sasa niq karqa incluso atendinakuypas puyupiqa rikukunchu chay emergenciapas wawqillaykuna panichallaykuna chaynata ninku riki. Mas rimari wawqichallay panchallay mas rimari. Chaynallataq kay UNCH, Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga. Kaypipas kachkanmi sasachakuy riki. Sasachakuy kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, porque incluso toma de local nisqanta ruraykullanku, mana llapachallan universidadpi kaqchu, sino área de, o mejor dicho, Facultad de Ciencias Sociales y sus escuelas. Hayka escuela kachkan Facultad de Ciencias Sociales. Paykuna ruwaykullanku chay toma de local nisqanta, richisi nichkarqaku frazadantinkunam yaykuchkanku chay localman nispa, chaychik yaykuruspañataq 5 o 6 de la tarde, uf, wichqarunku riki wawqillaykuna pallaykuna, nichkanku aypi toma de localpas karun, hinaspa kaypi nichkanku decano ripukuchun. O sea, chay ciencias sociales facultadpi umalliq decano riki sutiyuq wawqillaykuna pallaykuna. Paytam nichkanku, porque sapa facultadpim kan decanunku, chay decanokunañataqmi riki umallisqa riki wawqillaykuna pay kay rectoradowan por áreas decano, ¿sabes? Entonces chay decanotam por ejemplo chaynallataq kan director de escuelas, ¿sabes? Director de escuelas, decano, vicedecano, bueno. Chay decanotam nichkan, decanotam nichkanku ripukuchun kay wiraquchachiki Oscar Roque. Paytam nichkanku ripuchakunanmi, renuncia o destitución del decano. Mana gestionanchu allinta, chaqay hasta salonkunatapas rurachin, riki wasi altokunapi mana estudio técnicoyuqkunata nispa riki wawqillaykuna pallaykuna nichkanku. Kunanllachu karunqa, chayllapichu karunqa, ichachum masraq kanqa, no sé, wawqillaykuna pallaykuna, mas kanqa nispaqa nichkanchik paqarin minchakunaraqchu siguinqaku, no sé, mana chay yachakunchu, pero kunan kachkan toma de local. Chaqay chay localninkutapas altonpi chay fierrokunawan wasita ruwaspa lliw raqrarachinku nichkankumiki. Chaqa nichkan informe defensa civil, nichkan fisuras, rajaduras, filtraciones de agua en estructura de ciencias sociales, chay salonninkus manaña valenñachu. Claro, kunanqa riki para o sea, sosigaykunña. Para sosigaykuptinqa hawkaña kachkan riki llapa salonkunapas. Pero paraykun kunan wata nisyuta paraykun lliw riki wawqillaykuna paraykuna llapa raqranta riki tukurayman hinaspañataq como para siguikuykun chay raqrakunapiñataq riki lliw sisarun chay algas, hongos nisqankuna wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay sutilla kachkan riki suti riqsiychalla kachkan riki. Entonces chayta riki kay desde defensa civil hawarunku riki hinaspa nichkan kakuchkanmi chay chay pabellón chaynan sutin riki. Chay pabellón de ciencias sociales wawqillaykuna manaña valenñachu. Musuqtaña rurachinanku. Y chaynapi desde FUSH paykunapas nichkan riki desde la escuela profesional de trabajo paykunapas igual chaynallataq mañakuchkankutaq wawqillaykuna paykuna. Ariki pedidunku kachkantaq chay tayta docente Fidelia Curi Sotomayor, kaypiqa especial chay profesorapa contrallanpi, Escuela de Formación Profesional Medicina Humana, payta nichkanku maltrato psicológicotam warmakunata ruran, mamalla mama piñallañachik chaypi yachachin dueño hinaña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kayna demandas particulares kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, pero por ejemplo, kaypi solamente de área o nisunchik kay Facultad de Ciencias Sociales chaykullapi. Kachkantaq, por ejemplo, algo particular kay Escuela Profesional de Medicina Humana nisqanpipas, chaynataq riki Ciencia de la Comunicación nisqanpipas, wawqillaykuna pallaykuna, por ejemplo, nichkan riki salida de la directora de la Escuela Profesional de Trabajo, mana paypas allintachu gestionan nispa, a veces chaynakuna kachkan pedidos wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq, por ejemplo, nichkankutaq riki Creación de departamentos académicos de Escuela Profesional de Ingeniería Agrícola y Medicina Veterinaria. Chaypas kachun nin wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, son pedidos particulares internos de los estudiantes. Chayñatariki wawqillaykuna pallaykuna kunan punchawtaq huk semanallaña kay segunda vueltapaq faltachkaptin. Manaraq chay kunan punchaw pasakusqanmanta chay segunda vueltamanta aschallata rimachaykusunchik ari. Huk semanallaña kunan hinataqa ña riki candidatokunapas chiputiakuchkanqakuña riki. Ganarusaqchu piraq ganarunqa, pero ya yachakuchkanña Keiko Fujimori perdenanta riki wawqillaykuna pallaykuna kunan hinaqa sábado 6. Ña listuchallaña riki paqarintin hinaqa elecciones wawqillaykuna pallaykuna, así que hamukuchkanña elecciones de segunda vuelta kay Perú llaqtanchikpi. Candidatokunapas riki kay Huamangaman chaykamuchkan riki vice imaninkum chay vicepresidentekuna, tanto Fuerza Popular, tanto Juntos por el Perú, paykuna campaña ruwachkanku, mama Keikopas campañanta hikutakuykuchkan, lluqsirin Juninman, Juninpi seco miskirin, pero policiapa cuidasqan chay mama Keiko campañanta kusisqa ruwakuykun, qaqay huntay huntay yakuchkanka nispa, ni qawarikunpaschu chay protestatapas. Suma sumaq cuidas Arequipatapas chayarun pakan pakanña, hinaspa campañata ruran, hinaspas allintas ruraytaqa rurarun, pero chay campaña rurasqan wichqasqa rikaw, policiakuna corralaykun, hawapiñataq chay campaña rurasqan chay hawapiñataq chay policía corralaykusqa hawapiñataq protesta contra Keiko wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynapim como hinalla kay mama Keiko riki mana kasukuspa purikachachkan, que Punotapas riyta munarqa, pero puninukunaq amenazaykun, hamuylla hamuruyqa mama Keiko nispa qariawraykiku kay Aliagata hina nispa, chaymi mana chayachkanchu libretaqa. Huancayota esaq libreta chayarun, porque manachu Huancayopi karun riki primer lugar Huancayopi ganaron fujimorismo nispa niykurun, chaymi kusisqa riki huancayinukunaqa lliwmi ñuqawan nispa pasarqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Punotapas niraq pampachaykullaychikyá, manachik yanaparqaykichikchu chay protestata ruwaptikichik nispa pampachakuy mañakurqa, no señora, demasiado tarde. Así que no nos vean con chay manam con lágrima de cocodrilo nin. Ñuqan chayta yapachkani, pero yaqa chayna niqllata niykurunku riki. Hinaspa riki mana ama hamuychu nispa niykurunku. Pero kunan riki wawqillaykuna pallaykuna Arequipa, Lima huklawkunapi ruraykurunku marcha contra Keiko Fujimori, Keiko no va. Chayta ruraykurunku, chayta qhawaykusunchik asllanpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay diferentes protestas contra Keiko. Kunan punchaw chay pasakuyta. ¿Qué tal, amigos de Nacional Callao TV? Seguimos presentes en la marcha nacional. Keiko no va. Ya llegando Keiko no va, hacia ahí el está. Parque Universitario, donde se sigue realizando la marcha. Hay policías preparados y acompañando la marcha de forma pacífica hasta el momento. Kay marcha Keikopa contranpi wawqillaykuna pallaykuna. Ya casi llegando a la avenida Abancay. Kaymi Limapi avenida Abancay nisqanpi está cantidad chay wañuqkunapa fotontapas churaykunku riki kay 2022, 2023 watapi wañuykuna kakurqa riki a nivel nacional paykunapa fotontapas churaykarinku. El Las marchas centro churaykunku de diferentes Lima. estudiantes de la Aquellos Molina, que pensaban FEUA. que los limeños no estaban en contra del fujimorismo, esta es la prueba. A cabo Ahí está todo diferentes, este desplazamiento. Ahí está diferentes colectivos, organizaciones de derechos humanos. Paykunas participaykuna, felicitamos a nuestros amigos de las organizaciones de derechos humanos. Kay Noa Keikopi participaykusqanku. Ahí está, ahí está otro, está Keiko no va, no sé, una organización El partido Ahora Nación, no sé, una organización también de formando parte de Kaynam pasakuyku wawqillaykuna pallaykuna a una de la gran semana marcha nacional, ¿no? de Hemos la visto segunda vuelta. a un gran grupo del partido Ahora Nación, siendo parte Hay de incluso la partidos marcha políticos participaykurqaku, nacional. ahí está Ahora Nosotros Nación. vamos Paykunapas a continuar en vivo y en participayku directo. Somos más de 10.000 165 conectados. Sigan la transmisión. Aún tenemos una gran marcha multitudinaria en las calles de Lima. No ha cesado de llegar la gente, más de 5.000 personas, más de 5.000 personas. Kaqayniwachkanchik más de 5.000 personas me participaykurqaku kay marcha No a Keiko nisqanpa. A ver, hukpas kachkan kay video na Limamantachusmi kay, Arequipamantachu kay. Ahí está, Limam kayqa Plaza San Martín wawqillaykuna paykuna. A ver, uyariykuchik. Incluso grupos musicales, ¿no? Musicales. Qayna punchaw Arequipapipas karqa chay mama Keiko protesta ruwasqan hora riki contra Keiko marcha, pero kunanpas ruraykusqakum Arequipapi wawqillaykuna paykuna, ya está. Desde región Arequipa, a ver, ajá, kaqay, ajá, churaykusqanchik ya. Ahí el joven está retratando a la política. Eso es desde Arequipa. Un baile satírico, satírico. ¡Escucha! ¡Arequipa te repudia! A pesar de que Arequipa, wawqillaykuna, pallaykuna, Arequipa ganaron chay Montesinos. Vemos jóvenes. ¿Cómo estás? Bueno, nos encontramos de varias organizaciones civiles. Yo en realidad soy un ciudadano más, no pertenezco a ninguna de las mencionadas. Hay Keiko Nunca Más, Fujimori Nunca Más, también está la generación Z, ahí también ha venido Juventudes de Ahora Nación y también los del JP. También hay algunos amigos también del Valle de Tambo, también hay algunos amigos del LGTB. Hay varias organizaciones que se han unido, pero en particular yo vengo por convicción propia. Soy un ciudadano más que estoy haciendo patria, ¿no? Estamos llevando este mensaje de que no vamos a respaldar a una japonesa, a una extranjera dentro de nuestro país. Jamás vamos a permitir que alguien así pueda ocupar el sillón presidencial. Arequipa Revolución. Gracias. Bueno, un joven también nos está diciendo que ha venido, ¿no?, de manera autoconvocado. Y como lo anunciaron ya en su flyer, en realidad han venido varios bloques el día de hoy y están recorriendo las calles de Arequipa. Me parece que van a terminar su recorrido. Esta Fujimori, a mando de esta Keiko, que hace leyes en contra del pueblo, a favor de los delincuentes. Abajo las leyes pro crímenes ya. La gente también se acerca a grabar para los TikToks. Tienen bastante curiosidad de esta movilización. Ven de qué se trata y entienden pues el contexto. Bueno, aquí está la policía también resguardando el orden. Y por aquí está una persona con la bandera, ¿no?, ondeando y dando pase al primer bloque. Ya estamos en la calle San Camilo, es la calle San Camilo. La mayoría sí son jóvenes los bloques. ¡Fuerza popular! ¡Fuerza criminal! ¡Fuerza popular! ¡Fuerza criminal! ¿Quiénes cubren esta movilización? Pues hay cuatro bloques, según nos indicaron los voceros. El primer bloque está, se llama Contra la Dictadura, el primer bloque. Y están los sicuris, también están las personas o estudiantes. En el segundo bloque también feministas, ambientalistas, colectivos juveniles, autoconvocados. En el bloque número 3, organizaciones sociales, sindicatos, artistas, sociedad civil, en el bloque 3 y bloque 4, partidos políticos. Kaypi por bloques, último bloque partidos políticos, ¿ah? Partidos políticos participan con Ahora Nación. Hina kikin JP y chayñataq riki no sé mayqin partidokuna chay participachkan, pero Ahora Nacionqa de frente participachkan wawqillaykuna paykuna kay protestapi, ¿ah? Y qayna punchawlla campaña karqa justamente Arequipapi, kaypi igual kay colectivokuna muyuykurqa riki, Keikoñataq wichqasqallapi policiapa cuidasqan riki campañanta rurakurqa juntaniq kaytaq karqaku, a pesar que nichkarqanchik, a pesar de que Arequipapiqa Montesinos ganarqa, chay nieto Montesinos, chay Vladimir Montesinospa ayllun riki ganaron, pay nichkan ima nispataq voto en blanco, voto viciadota ruraychik, manam ñuqa mayqinmanpas apoyasaqchu, pero en realidadqa fotokuna lluqsiramun, chaqay chay Montesinosqa riki parlasqa chay incluso chaqay nawan, chay actual vicepresidente riqwan riki chay Miki Torres, justamente chaywan problema kachkan manachu chay ñuqayku fujimorismo kay nataqa Castillotaqa hurquraniku nispa, prensantin, poder judicialnintin, congresontin nispa. Entonces chaymanta ña denunciakunapas kachkanña. Entonces justamente que Miki Torreswan y Rosa Ángela Barbarán wakiq politicokunawan fotota tomachikusqa chay fujimorista camuflado chay Montesinos riki wawqillaykuna pallaykuna. En realidad ese partido es partido de Vladimir Montesinos, porque sichum Vladimir Montesinos lluqsiramunman karqa carcelmanta, candidatianan karqa congresoman chay partidowan. Pero mana atiramunchu lluqsiyta porque Poder Judicial wataykurun riki ña lluqsimunanpaq kachkaptinña. No, 2031 kama tiyakuy nispamiki huk procesonkuna kachkan, chay procesoman masta wataykurunku, hinaptin riki quedaron, mana chayqa kunan candidato kachkan, incluso ganarunmanrapas karqa congresopi wawqillaykuna pallaykuna candidato rinan karqa. Tinmi chay montesinistakuna preparachkarqa kikin Vladimir Montesinospa partidonta riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, está, kaynam chay participaykurqaku diferentes actividades, está, Montesinos fotontapas apachkanku, chay Vladimir Montesinospata, mana kay Nieto Montesinospatachu. Ña ninchikña, Vladimir Montesinospa ayllunmi chay Nieto Montesinos Arequipapi ganarusqa riki wawqillaykuna pallaykuna votopi, aw. Ahí están los arequipeños haciendo protesta contra Keiko. Y a nivel nacional kay protestakuna karqa kay Ayacuchopi, no sé, organización socialkuna puririykurqachu imaynach, mana chay willakuy lluqsimuchkanraqchu, chay chaypichu churayachkanpas. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaymanta rimaspaqa riki may rimayqa kuchkan fujimorismo lliw invadichkan diferentes instituciones, wawqillaykuna, lliw institucionkunapi fujimoristakunam de frente campañata ruwachkanku Ayacuchopipas diversas institucionkunapi de frente apoyachkanku, incluso Vinchospipas chaqay fujimoristanchikkuna chay Ramiro Llamoja lliw organizaron ña riki en Arizonapi wawqillaykuna pallaykuna, incluso chaqay comité tapas organizakurunku y chayna rikaw, y chay riqsisqalla chay fujimoristakuna wawqillaykuna pallaykuna riki, pero bueno, simplemente kay domingotachik kayta yachachkasunchik pim ganasqantapas. Chayñata riki kay noticias regionales nisqaman tukuykunanchikpaq waka Libertad nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna, waka Libertad nisqanpi riki carro wichikuykun combi kaqay kay combi challusqa kachkan, y chaypitaq riki kimsa wañukun y 12ñataq kirisqa chay Pacasmayo nisqan lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Sector Cerro Chico ninchu chay distrito de San Pedro de Lloc, provincia Pacasmayo, región Libertad, chaypi riki accidente pasakurullasqa. Chaymanta willakamun kay Centro de Operaciones de Emergencia Regional COER La Libertad, paykuna riki nin chay wañukuq huk warmacha 8 watachayuqlla, no? Chayñataq riki chay kimsa wañukuqtam kay sutinchachkanchik warmacha 8 watachayuq, huk chaynataq warmi 42 watayuq, y chaynallataq riki huk qhari 22 watayuq. Chaynallataq riki kirisqakunapi kachkan huk warmachapas, qhari warmacha 8 watachayuq, chaynallataq riki huk warmapas 15 watayuq, paykuna chay kirisqa ukupi 12 kirisqa ukupi. Chay kirisqakunatapas riki hospitalkunaman postakunamansi lliw apanakunku. Kay noticias internacional wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina kay sapa sábado, domingo riki wawqillaykuna pallaykuna sapa sábado domingo churaykamullachkanchik lluqchaykamullachkanchik kunan hinataqa riki rimachkasunchik paqarinmi elección nispaña riki aw pero igual faltachkan huk semanara wawqillaykuna pallaykuna chaymanta rimachaykusunchik kay tukuchaykusunchik kay campañamanta ruraspa kay juevestas cierre de campañata ruranqaku hasta jueves paqarin hayka punchawraq a ver domingo, lunes, martes, miércoles, jueves pichqa punchawraq kachkan correteaykunankupaq chay campaña ruwanankupaq. Bien, kay noticias internacionales chaypiña wawqillaykuna noticias internacionales chaypiña tarikullachkanchik. India, Indiaman risunchik chay chiqap Indiaman, chay chiqap India miku wawqillaykuna pallaykuna indiokunaqa. Sino kayqa riki chay españolkunam qamkunapas indiom kankichik nispa churaruwanchik nispaqa chayqa rikurirunqa como insulto riki insulto, marginación, indio ninanqa total sarutiakuykuy riki rikurirun chay rimay. Pero kunan chay rimaykuna ña tukuchkanña wawqillaykuna pallaykuna, pero kunan rimasunchik chay chiqap Indiamanta. Chiqap Indiapis riki wawqillaykuna pallaykuna rupay yaw sipichkan. Imachiki waka rupayqa infierno hinaña nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Ciertochu chay imaynaraq. Hasta los 55 grados, mamallay, mama. La mitad de 100 grados rupakuy runapa kay rupaynin haykam 37. 37, 38 runki huk gradochata ña nada fiebre chañamiki. 39 temperatura kanqa cuerpoykipi aychaykipi, esa es fiebre fuerte. 40 man chayarunqa, ah, esa es fiebre extremo, ya chay emergencia ñuqallaykuna pallaykuna. Por ejemplo, chay 39, 40 grados wawqillaykuna pallaykuna ukuykita yanurunman. Si bien cierto cuerponchik qunicha, pero nisyu quniqa mana kanmanchu. Por ejemplo, más de 39 grados, nichkanchikqa 39, 40, hasta 41 kama, hasta 42 me fiebrewan chayan runakuna. Ukunta yanun wawqillaykuna pallaykuna runapata nisyu rupay. Y pero kay temperaturaqa mana runapichu, sino medio ambientepi chay nichkan riki nisyu nisyu rupaysi chayarun India llaqtata. O India suyuta, mana India llaqtatachu. India llaqtapi kachkan llaqta principal, pero lliwchaqa riki suyumiki, hatun suyu. Incluso poblacionpi Chinapa qipanpim kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso nichkanku Indiaqa runanwanqa ganarunqañam Chinata porque maqtacham runa kakun nispa. Por ejemplo, kaypi churaykusunchik Indiamanta. A ver, India tiene 1 millón, no, 1476 millones de habitantes. Chayna Indiapiqa. 1 millón, hayka nichkanchikmi? No, 1476. A ver, China, 1412. Ah, claro, Chinatapas ganasqaraq poblacionpiqa wawqillaykuna pallaykuna, mientras Estados Unidos riki 300 millonesllam. Incluso Chinata, Chinatam nirqaku riki mas achkasum Chinapi runa nispa riki, pero en realidadqa India mas achka runayuq wawqillaykuna pallaykuna. China solamente tiene 1412, mientras India tiene 1476, ganasqa riki yaqa 50 millones son wawqillaykuna pallaykuna, 50 millones más chanwanraq. Chaypis kunanqa rupay hasta 50 grados, maqtachas rupay yakupas kay yaku timpu hinas wawqillaykuna pallaykuna. Lliwsi chay hasta qachapa Indiataqa qacha qacha llaqtam ninkum wakiq lawkunataqa total basura hawanpi mercadokunapi nispan chay videokunapi chay TikTokkunapi qawachikunku. Chay Indiapiqa kay hina makillanwansi tukuy ima hapisqan makillanwansi chay mikuytapas preparan chaysi. Chay Indiapi mikunaykipaq allin wiksayuq kanayki, sano wiksayuq, mana chayqa ratuchallas unquruwaq porque pero chaypi kaqkunaqa costumbradoña chay virus, bacteriakuna wawqillayku manas unqunkuchu hina mikukunku chay comida callejera ninku, manachu kaypipas mercadopi, callekunapi mikuyta rantikunku, tumpa limpio niqraqmiki, aunque imaynata preparankupas, pero más o menos limpio niqraq. Indiamantaqa, Indiapiqa total kay qan makillankuwansi kayna makillankuwansi qullqita chaskinku, hina chay makillawansi hapiykarinku chay arroztapas picante imatapas wawqillaykuna chay makinkuwansi taqwiykarinku. Kaypiqa riki tanta despachaqpas pulsachawanraqmi, despachasunki, wakpiqa hina makinwan wawqillaykuna paykuna. Pero ña acostumbradoña kakunku paywakunaqa ninku riki, ña acostumbradoña kanku. Indiapiqa riki chay hacha hawanpi, asnaykuchik hawanpi, incluso chaqa desagüekuna purikuchkan pampanta, asnarikustin, y chay hawanpi mercado wawqillaykuna paykuna. Hasta cebollakunapas wakiq puytiykarikun chayman, mana sumaqtaq mayllankuchu ninku rikaw. Por ejemplo, Indiamanta rimaspa chaynata rimanku mas achka runayuq chayna tumpa hacha hachas, pero chay hachakunaqa riki chay llaqta ukupi rikaw, llaqta ukupi. Antes campopiqa riki imaynan kay camponchikkuna chayna, mana chayllachu sino wakchayaypas nishutaqsi wakpi wawqillaykuna paykuna. Kimsa clases wakpipas kachkansi apukuna, porque Indiapipas imaynam Chinapi fabricachkanku llapa imata, chaynas Indiapipas fabricachkankuña. Barato chaninsi llapa imapas lluqsimuchkan. Por ejemplo, kay guerra económica entre Estados Unidos y China, iman pasakurun, mañama llapa imapas kay Americamanraq o Europamanraq apamuyqa caruso, claro, Europaman apayqa caruso. Kikin Estados Unidosman kutiykachiypas caruso, hinaptinsi mejor Indiallaman, porque China, India riki tupanakuchkan imaynan kay Perú, Bolivia o Perú, Chile, chaynalla riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi riki mejor Indiallamanña aparusunchik nispas fabricakunapas lliw Indiaman ripukunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin Indiapi kakuchkan fábrica, chaymi nichkanku 10 watapiqa o 2-3 watapiqa Indiam ganarunqa Chinataqa tecnologiawanqa, chaynataq Indiam karunqa fábrica del mundo nichkanku. Imaynanpi chay llapa fábrica ripukun wakman, porque wakcha llaqta llapa runapas riki yarqaymanta riki imapipas baratochallata cobraspa llamkapachakunku. Y mano de obra total barato, a pesar que Chinapi mano de obra riki wakpiqa subirqarinñas, manaña llumpay baratoq kanñachu, ña hatun chay empresakunaqa preciollatañas pagan, pero Indiapiqa total mano de obra barata wawqillaykuna pallaykuna, chaysi llapa productopas baratopa chani, mientras kay Perupiqa riki kaqaya hasta paperunchikkunallapas allintañam pagachkan riki peonkunamanqa. Chaynata ninku riki, quizás videota qawarisuwanchik, pero mana atisunchu wawqillaykuna pallaykuna qawayta, porque derechos del autor nispam riki cortaruwasunchik riki chay videota o imagenta churaykuptinchikpas. Chay dueñonkunamiki mana munankuchu chay utilizanata. Ña autoridadllam ñuqamanta qawanallaykichikpaq, manam publicanaykichikpaqchu, manam copianaykichikpaqchu, chay copyright nisqanwan riki. Indiataq riki achka religionniyuq wakillakuna pallaykuna. Uf, cantidad de religiones. Anchayniyata riki, kaychata yachanaykichik, hermanos de la iglesia evangélica. O, claro, iglesia evangélica o pentecostales. Kunan kay Perupim chay katkatatay taspipakuy rikurirun llumpaycha. Sapa iglesiata rinki may iglesiatapas orakuy horam riki katkatatanqaku, taspipakunqaku, no sé imatanchu ruwanqakupas, chayta ninku unción del Espíritu Santo nispa. Chay práctica maymantataq hamun wawqillaykuna, Indiamanta hamun. Misioneros estadounidenses risqa Indiata hinaspansi qhawasqa riki chayna rezakuspa na chay religionninkupiya chay religionninpi religión hindumiki waklawmanqa pero mana chay religión hindullachu riki sino taytachakuna huk cantidad religiones kan pero principal es religión hindú. Chay religión hindupis chayna riki tusunku taspikachakunku todo chay práctica kunan kay iglesia evangélica ukupi kachkan Indiapi chay religión hindupi ruranku. Chay, chay llenura del Espíritu Santo nisqanta, esa es información para todos, ¿ah? Así que esta información no maneja nadie, wawqillaykuna. Aquí es pampachaykullachipas, así que, por ejemplo, chay llenura del Espíritu nisqanta ruranku chay religión hindú ukupi, pero chayqa chaypa sutin Kundalini, famoso Kundalini. Entonces chay Kundalini ninriki, oh, esa es llenura del Espíritu, pero mana kay Espíritu de Dios, sino Espíritu de Satanás. Chayta chay misionero riki qhawasqa, hinaspan Estados Unidosman kutirun, Estados Unidos riki practican paypas, man atirunchu Canadaman pasakun, Canadapi practicayta qallakuykun. Hinaptin riki kaynam chay lleno espíritu, hinaptin wakiqkuna imaynataq chayqa lleno espirituqa nispan riki curioso pastorkunapas rinku chaymanta qallakuykun, hukninpas iglesianman apan, maypim qallaykun? Canadapi wawqillaykuna, chaymanta Estados Unidospi. Chaymantaqa chay telepredicadores nisqanwanqa oh, a nivel mundial wawqillaykuna, paykuna kay Ayacuchopipas llapa llapan iglesiapim tusukunku, taspikunku wawqillaykuna, pero eso es una práctica de la religión hindú. Manachu creewankichik? Internetman yaykuychik wawqillaykuna, paykuna. Internetman yaykuychik. Religión hindú chayta qhawayqa churaykuychik, chay kundalini nisqanta churaykuy, ahí está, información está libre. Mana ñuqa chiqnanaykichikpaqchu, mana ñuqa este payqa mana creenchu chaypi, cierto chay llenuraqa payqa yanqachachkan, vayan a investigar wawqillaykuna, pallaykuna, internet yaykuychik kundalini o religión hindú nada más. Y chaypi kakuchkan chay unción del borracho, unción de la escoba, unción no sé ima escoba comer hierba, uf, chaypi kakuchkan wawqillaykuna, pallaykuna. Ya, eso es una información wawqillaykuna, pallaykuna, qamkunapaq, principalmente religiosokunapaq. Pero investigaychik ya, analizaychik ya, maya ñuqapa nisqallaytapas creeychikchu rikaw, paymi chaynata nin, pero investigaychik ya, ciertochu manachu chayta nichkaykichik última información. Chay kundalini nisqanta riki escribiykuch, aquí vamos a escribir, aquí, así se escribe kundalini, ¿no? Así ahí está, tal como está. Chay kundalini ima ninantaq España rimaypi llenura de espíritu, ¿no? Eso se llama igual a llenura de espíritu, pero solamente llenura de espíritu, chaynallam chayqa. Pero ima espíritu, no es Espíritu Santo, por si acaso. Pero esa es religión hindú, aga, kaychap churaykusunchik, religión hindú. Chaykunataña iglesia ukupipas practicakunku llapa runakuna, ¿no? Sin saber, pues a veces pasa esas cosas sin saber, sin investigar. Bien, purisunchik wawqillaykuna, pallaykuna, Israel 1, mamallay mama. Uno rico wawqillaykuna, pallaykuna niykaramun derecho humano chay mikuyqa imaynamá chay franja de Gazapi kaqkunataqa yarqaymantaqa dejarullankichikqa ni mana ayuda humanitaria chayanantapas dejankichikchu, harkakunkichik nispa riki rimarin ONU. Pero imanintaq Estados Unidos y Israel a través de Donald Trump y a través de Netanyahu? Manam chayqa chaynachu ni entonces kaywanqa ima niwachkanchiktaq kay iskay llaqtakuna wawqillaykuna, ¿no? Principalmente Estados Unidos mikuyqa pillapaqtaq kanman. Para el que tiene, ¿no? Para el que puede, enemigoykipaq mana ni yarqaymanta wañuchun nichkanmi. Chaychiki chay franja de cazapi kaq chay runakunaman ayuda ayuda humanitariata chayachiptinku harkakurqa riki Israel wawqillaykuna pallaykuna yarqaymanta wañuchirqa. Ñuqallapaqmi mikuyqa qamqa yarqaymanta wañuy ninan tam nichkanku kaypi wawqillaykuna kay Estados Unidos y Israel. Ahí está, kaypi nichkan mistipi kay publicacionpi. Israel y USA rechazan ante la ONU la alimentación como derecho humano. Rechazan. Pero kay Constitución Política del Perú chayman risunchik hinaptin ima nichkantaq, ¿no? Los principales artículos, chay artículo 1, ¿no? Inciso A, B, C, D, E o literal kuna achkalla achkaku chaypi ima nintaq? Kay alimentación, kay mikuyqa es un derecho humano. A la vivienda, o sea, wasiki, wasipi, sumaq wasipi puñuykuyqa es un derecho humano. Sutiyuq kaypas es un derecho humano. ¿No? Cada uno sutichayuq kama, es un derecho humano. Pachayuq puriypas es un derecho humano, mana qalallaq puriwaqchu. No, es un derecho humano también. Entonces, pero Israelwan USA ima nichkan, no, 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 chay mikuyqa ñuqallaykupaqmi, y amiguykunallapaq. Qamqa yarqaymantapas wañukuya, allinmi yarqayman wañukuptikiqa. Mikuy ususqantapas ni quykusunkichikmanchu kayna runakunaqa wawqillaykuna pallaykuna. Aquí se ve lo que es la parábola de Lázaro y el rico, ¿no? Lázaro rico chay Bibliapi nichkan, ¿no? Lázaro riki wakcha runa karqa. Ay, sarnasapallaña chay heridachantapas kallanachawan riki raskakuq. Manan sillunpas tukuy sarnap tukusqan kaptin sillunpas atiqñachu raskayta, raskachakullaq kalanachawanña. Chaypitaq kasqa huk rico nin, qullqisapa runa, apu runa chaysi. Wawqillaykuna pallaykuna riki sapa p'unchaw riki mikukuq fiestata ruwakuq, aycha faltaqchu, chay vino faltaqchu, porque chay fichaqa riki vino, mana kunanñam chay alcohol. Chay fichaqa vino, vino faltaqchu, upyana faltaqchu. Tensi allqunkunaman chay llapa puchutapas quykariq, aw, allqukunaman. Hinaptinsi kay wakcha Lázaro rispa mikupakullaq allquta, mana kay apu runata, sino allquta. Chay allqu chay allquman qarasqa wichin chayta riki wawqillaykuna chay allquman kitakuspan mikullaq. Huk punchaw wañukun Lázaro hinaspansi chay seno de Abraham, o sea, Abrahampa brazonman nin. Abrahampa rikranman wawqillaykuna pallaykuna chayarusqa kusisqaña chaypiqa manaña sarnasapallaña sumaq limpiochaña. Y chay apuñataq chay rico nisqanñataq wañukuspan infiernoman chayarusqa nin, aw. Chay wakcha riki rikurun. Padre Abraham, chay Lazarota mandaykamullaway yaku makichampi ya deduchampi apamuchun yakullatapas hinaspa qalluchayman chasñiykachichun. Padre Abraham nirqa manam tayta rico. Kay qanwan kaylawman pasanapaq kakuchkan machullay machu qaqa mana chimpay atiymi chay qaqa kakuchkan manam atinmanchu chimpayta ni kaymanta chaylawman ni chaylawmanta kaylawman. Chaynaqa tayta Abraham chay Lazarotayá mandaruy kachkanraqmi churiykuna, wawqiykuna, paniykuna, tayta mamayku aylluykuna kachkanmi payman willaykamuchunku ama paykunapas kayman hamunanpaq. Padre Abraham nin manam kachkanmi Diosmanta willakuqkuna, chaqa kachkanmi profetakuna. Paykunataya uyarichunku hinaspa riki wanakuchunku huchankumanta. Ankiña wañusqamanta kawsarispa willaptinpas mana kasukuq kaspaqa manam kasukunqachu nispa nin. Esa es parábola del rico y Lázaro. Entonces chay parábolawan kay tupachisunchik kay Israelta y Estados Unidosta. Maypiraq paykuna kanqa rikaw, aunque Israel wawqillaykuna payqa mana condenanapaqchu, sino paykuna kachkanku riki imapim pantaypi, pantaypi. Pero aunque imaynataña Israel pantaptinpas castigan, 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 imaynam tayta riki malcriado churita castigan, a veces chicoteron, a veces azoteron, a veces nanaqpaq chaqay hayka kutitataq Israel wawqillaykuna paykuna chinkachisqa karqa. Después de los reyes, chaqay Nabucodonosor chinkachirqa Israelta paqwaychata riki. Chaymantaqa Jesuspa qhipanta riki, Jesuspa qhipanta en los años 40 después de Cristo chaypi total Israel llaqta chinkarqa riki wawqillaykuna palaykuna. Chaymantami kay Segunda Guerra Mundial chayllapiraq kaqlla Israelqa rikurin. Y kunanñataq qharillaña kachkanku mana llakipayakuq y chay rurasqankumantam kaqlla chinkachisqa kanqa. Chaymi qatikachasqa kanqa chay Bibliaman Bibliapa nisqanman hina riki kay Israel runakuna a nivel mundial. Paykunamiki kayna mana allin rurayninwan qhawachikuchkanku, hinaptinmi ya huk law llaqtakunapiqa chiqnichikuchkankuña. Chaqa Europapi iskay kimsa llaqta nichkanñam ama Israel runaqa kayman yaykumunqachu. Yaykuramunqa hinaptin kamasmi qallarunchik, prohibido que entre Israel kay llaqtanchikman nispa huk iskay llaqtakunaqa ña documentokunata chay leykunata ruwachkankuña kay Israelpa contranpi. Hinaptinqa chayna riki huk lawkunapipas quizá kayna mana allin rurayninkuwan chiqnichikunqaku riki wawqillaykuna palaykuna nispa riki castigoman mana chayllachu kay Israelmanta rimaspaqa hamuchkan riki kay semanallaña, 4 de julio, julio, junio chukampas. Mana juniollapiraqmi kachkanchik, 4 de junio, julio, no sé, kay kay no sé chay fechanta exactamente qunqaruni. Junio pichu, julio pichu imaynach kanpas chay Israelpi ruranqaku marcha LGTB nisqanta chay Jerusalenpi. Atinqa chayqa riki, incluso chay publicación kachkan, chayqa riki ese es volver a lo que es, imaninmi chay? Sodoma Gomorra. Entonces, imaynam Sodoma Gomorrata castigarqa, chaynan castiganqa seguramente kayna mana allin rurasqankumanta kunan riki guerrata Iranwan riki mismirichichkan hina Tayta Diospa atiyninwan riki porque sichum qam historia biblicata qawanki sapa vezpas Israel huchallikuruq o gobernaqninkunapas huchallikuruq Israeltam Tayta Dios castigaq y leypim punim kachkan ñuqata serviwanki hinaptinqa bendecisayki pero sichum ñuqamanta karunchakurunki hinaspa taytacha mamachakuna servipakuq pasakuykunki castigasaykim nichkanmi chaypi riki. Bueno, chaykuna pasakuchkan mana chayllachu sino ña riki kunanqa incluso ley kachkanñas leyta ruwaykunku chay musulmankuna riwaqchikña kay primero nirqa primero kay manaraq chay partichata rimaykuchkaspa chay monte del templo nisqanpim kachkan huk ima nisuntaq mezquita chay musulmankunapa chay mezquitan chay altopi chay monte del templo nisqanpi chay napa David o Salomonpa ruwasqan templo hawanpim kunan kachkan mezquita. Hinaptinmi ama pelio kananpaq ama seco kananpaq leyta ruwaykunku. Israel como kay altopi kachkan mezquita musulmankunapa solamente musulmanlla qispichun ama qispichunchu chay Israel runakuna. Porque mana chayqa qunqaytapas riki seco karunman ama chay seco secoya chiqap secoya porque hayka kutita chay seconakuy kanqa kunanpas mana secollachu sino balawan baleanakuchkanku. Entonces ama chay kananpaq nispa prohibinku chaysi riki judiokunaqa asuykun hasta chay muro de los lamentos nisqankamalla. Chayllaman chay mañakuyninkuta riki chayachinku, chayllaman cartakunata chayachikunku, muro de los lamentos. Chaykamallam cristiano runa chaynataq Israel runa asuykun, de acuerdo chay leyman hina. Pero kunanqa hurquramunkuñas wawqillaykuna paykuna huk leyta hinaspa nichkanña cristianokuna chaynallataq Israelkuna monte del temploman subiwaqchikñam nispa. Tinsi ña grupo grupo subichkankuña y chaypi chiqaptapuni siku kachkan imaynam machu kay pasaq punchawkunallapipas tanto aka Kikapatapi chayñataq kay Río Seco Altompi chaqay narikaw qarqunakuy Limapipas chay carretera central qarqunakuy aw. Entonces yaqa chayna hina riki kachkan aw. A veces chay extremistakuna chayarun hinaspansi chaypi tumpa sikukuna miskikacharin wawqillaykuna chaywan nichkanku ñam riki chay tercer templo pirqanankupaq kachkan hinatinmi chay riki poco a poco Tayta Dios permitichkanña chayman chay Israelkuna chaynataq cristianokuna yaykunanpaq y kuskanku ruwarunqaku chay templota hinatinñataqmi pero chay temploqa mana chiqap Tayta Dios tiyananpaqchu Jesucristo tiyananpaqchu porque Jesucristoqa kunan kachkan riki chay segunda venida nisqanpaq preparasqam. Pero chaypitaq chaypi tiyaykunqa, chaypis tiyaykunqa riki chay famoso anticristo riki wawqillaykuna panaykuna. Jerusalenmanta qallaykamunqa chaypi tiyaykunqa chay monte del templo tiyaykunqa hinaspa kimsa wata iskay wata parte kimsa wata parte iskay wata partinma iskay wata parte yaqa kimsa wata wawqillaykuna panaykuna chaymanta gobernamunqa pero alli qallaykuyllanpiqa alli allinta riki gobernamunqa. Israel runakunapas kusisqa kanqa chaqaya Mesiasninchik Mesiasninchik chaqay chayaramun nispa. Chaymantaqa wawqillaykuna paykuna nichkanku chay anticristo riki imay pasarukunqapas piñakuynin pasaykurunqa hinaspa riki ya enteron mundota gobernayta munanqa markayta qallaykunqa chaypi guerra qallakuykunqa nichkanmiki de un momento otro destrucción y segunda venida nichkanmi chaypi riki wawqillaykuna panaykuna. Así está caso de Israel y Estados jodidos wawqillaykuna panaykuna mana chayllachu mana chayllachu kaypi Netanyahu tumpachkan kay redes socialisman. Chiqap kay tumpaynin wawqillaykuna pallaykuna. Puntata periodicollaraq kaptin, revistallaraq kaptin, otaq radio, televisionllaraq kaptin, chayta rantiykariqku, prueberachiqku y paykunalla o chay puntata riki chay inkakuna timpunpipas rikaw chay españolkuna chayamuptin chay escribanokuna o ima imam sutin karqa chay qillqaqkuna chayamuspan paykunalla qillqarqa rikaw cronista sutiyuq. Entonces paykunaqa mana chiqaptachu willakun siempre llaqtanman sayapakuspa y autoridadpa nisqanta porque según qillqaman hina ninku historiataqa ruranku chay ganaqkunam chay guerra ganaqkunam o chay conquistadorkuna. Chay llaqta perdiqpataqa riki anki sumaq llaqta imayna llaqta kaptinpas totaltam riki qipancharunqaku nispa rikaw chaynam chay historia. Entonces nichkanchik chay puntallataraq manaraq kay redes sociales manaraq kay internet kachkaptinqa radio karqa, televisión karqa, periódico karqa, chay kimsallan. Entonces chayta utilizaqku riki engañananpaq. Engañananpaq paykuna munasqallanta riki willakuqku chayllata riki yachaq kanchik o chayllata abuelonchikkuna yachaqku kaynata nin anchaynas kachkan riki huk iskay periodista chiqapta rimaruq chaytaqa wañurachiqku utaq riki amenazaykuqku wiraqocha ama chayta rimaychu kayta rimayqa machayqa wañurachiyku nispa amenazaykuq hinaptin riki moderakuqña tumpa tumpa qiwichallataña willachakuq. Kunanñataqmiki desde redes sociales kasqanmanta a nivel mundial incluso kay Ayacuchopipas kay Perupi y may llaqtapipas lliwchapa makinchikpi kachkan celular, celular kachkan riki chaypi kachkan cámara fotográfica, cámara filmadora, transmisora, con internetniyuq kaspaqa riki llapachan kapusuchkanki. Relojpas kachkan chayllapi, imapas kachkan chayllapi, videota qhawayta munanki, chaypi radiota uyariyta munanki, chay internetllapi wawqi. Entonces pipas maypas kunanqa publicaykuswanña gustunchikman rikaw, sichum paykunapaq sayapakuq hina kanki hinaspaqa paykunapaq hina, sichum qam kanki riki quizás más consciente runa hina hinaspaqa chayman hina. Y justamente kay redes sociales wawqillaykuna pallaykuna manaña permitinñachu chay llullakunata. Aunque claro, a través de redes sociales qiwinkiraq, kaynankiraq, waknankiraq, claro, chaypi riki huk asunto-llamanta willakuyqa tikrampakun tukuy rikchaqkuna rikurikaramun, pero bueno, entonces ahí está, pues, ¿no? Redes sociales, basta un sumaq video, sumaq foto hinaptinqa ya, ah, chaynami kasqa, ya ves. Ah, entonces, allin riki kay no, Netanyahupa tumpaynin redes socialesmi huchayuq kay Israel wichisqanwan, claro. Porque sichu mana redes sociales chiqaptachu willakunman hinaptin ima pasakunman? Ah, mana redes social chiqapta willakuptin paykuna riki llullata willakuwaswanchik. Entonces, redes sociales kaqaya kunan kay gobiernonchikmantas kay eleccionpaqpas igual yachachkanchik a través de redes sociales imakuna pasakusqantapas al instante. Al instante, mana kaypiqa paqarin minchañachu chayamun o allicharusqañachu chay edición nisqa, chay edición nisqan rurasqaña, no, no, no. Todo es al instante, wawqillaykuna, pallaykuna. Instantáneam chay ratuchalla, ¿ya? Entonces, manaña kaypiqa ni pakanakunapas allinchu, claro, cada uno manejanku chayta rika, oh, favorpi kaqqa favorpi, contrapi kaq contrapi, pero es al instante. Iskayninta analizaykunki maykitaq mayqintaq chiqapta nichkan, kikikis chay conclusión nisqanta hurqukuykunki. Ah, mana chayllachu, mana chayllachu, justamente kay Netanyahu pakarqa wawqillaykuna, pallaykuna, imata? Ah, kay Netanyahu wawqillaykuna, pallaykuna, pakarqa justamente justamente kaynata rikaw kay wañuykunata chaynataq kirisqakunata. Ña kaqaya wawqillaykuna, pallaykuna, Israel desde Ministerio de Salud publicaykaramunku, chaytaqa manaña gobierno pakayta atinñachu. Ministerio de Salud publicaykaramun kaynachata 8.832 heridos, chaynatam hospitalpi atenderqaniku. Chayna runam kay Israel runa hospitalman rispa atendichikurqa nispa publicaykaramun Ministerio de Salud. Manan chaytaqa ni gobiernopas pakayta atinñachu, chaytam justamente pakarqa. Wañusqallamanta kay publican, mana kaypi publicamunchu wañusqallaman nichkanchik, kirisqallamanta. Mana kaypi publicamunchu wañusqamanta, chay faltachkan. Seguramente cualquier momento chay pampaqkuna, chay cementerio pampaqkuna, chaypi kachkan sutin sutin churas, chayta riki publicaykaramunqa cualquier momento. Pero kunanqa Ministerio de Salud publicaykaramun atendisqankuta. Más de 8.000 israelíes atendichikurqa kay guerra entre Israel e Irán y vecinon llaqtawanpas. Kay semanakunallapi Israel hinallam, si bien cierto, manaña Iranwanqa atakanakunñachu, pero vecinon llaqtachawan kay justo mapachata ruraykunchik, pukachawan pintasqam riki kay Israel y kay azulchañataqmi riki huk sapaq llaqta Líbano. Imaynam kay Ecuador y Perú, más o menos chayna riki tupachisqaqa Líbano. Entonces, chay Líbanowan atakanakuspapas chaqay hay más de 700 heridos wawqillaykuna paykuna. Pero mana Líbano runakunachu chayna kirisqa, sino Israel runakuna, más de 700 kay iskay semanallapi chay ataquillapi wawqillaykuna paykuna. Según kay naman rina ri kay yachay sapakunapa yachasqanman hina chay tapukuyman hina, haykas Israel runa entero pachapi 10 millones chaynallas wawqillaykuna, 10 millones. Peruanokuna haykam kanchik, somos 34 millones, ¿no? Y 10 millonesqa maypim kachkan? Limapi, aw. Entonces llapan Israel runas wawqillaykuna pallaykuna Limapi, aw. Lima riki canton canton chaypi yachaqkunapa chanillan wawqillaykuna pallaykuna. Waka 10 millones nisqanmi kachkan kay último censoman hina Limapi runa riki wawqillaykuna pallaykuna yaqa chayna runallas kay Israelpi wawqillaykuna pallaykuna yachan. Pero árabe runakunaqa, justamente árabe runakunaqa haykam son más de 200 a 300 millones chaynas wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, quizás huk punchaw tupachiswanchik haykam chay árabe runakuna, haykam cristiano runakuna, cristianoqa riki tanto católico, evangélico, protestante, chay llapachanñam, Cristopi iñiqkunaya. Católico kaspapas Cristopi iñinku, rikaw? Evangélico kaspapas, protestante kaspapas, o denominacional kaspapas, o pentecostal kaspapas, o Cristopi iñiqmiki, ¿sí o no? Entonces, chaymi cristiano, rikaw, pallaykuna. Kaypiqa diferencia entre judíos, musulmanes y cristianos. Entonces, huk punchaw chay cifrata riki qhawarinanchik kachkan. Entonces, chaysi riki mana, incluso chay nichkarqanchik, ñas chay monte de temploman Israel runakuna qispinmanña nispa. Imaynanpis mana atipakuqkuchu chayman fuerza fuerza qispiyta, porque achka achka musulmankunam kakunku, llapanqa riki waykaruwasunmi, nosotros somos 10 millones nomás, ellos son 200 millones. Chaymanta hamuruchun riki unos 20 milloneslla mano a mano, pecho a pecho, perdemos. Entonces, chay templota dejachaykusunchikraq, chay sutillam timpu kanqa riki temploman qispinanchikpaq nispa, chay mana qispirqakuchu riki wawqillaykuna, solamente hasta muro de los lamentos. Chayñata riki, a ver, kay nichkanku, kay semanatas wawqillaykuna pallaykuna kay Netanyahuta hospitalman aparunku. Imaynanpi aparunku según kay napa, según gobierno israelí, autoridadkunapa willakusqanman hina, seguramente ministronkuna o mayqinpa riki kay gobierno partimanta nin riki, kirunsi nanan chaysi hospitalman aparunku gravichakurusqanrayku nispa riki, Nanansi kay nana unqunsi chay unquyllawan chaynata qiwiykaramunku. Pero willakuy kachkan riki de que Irán riki recompensata riki mañachkan, tanto Netanyahupaq tanto Donald Trumpaq, chay iskayninpaq. Donald Trump y tanto Netanyahupa umanmi valen 50 millones. Imaynam Donald Trump mañarqa riki, Maduropam 50 millones uman, así que pipas Madurota entregaykuwatinqa 50 millonestam hapiykachisaq nispami, chaysi kay Iranpas chaynata niykurun. Pipas Madurota, Maduro nichkanchik kay Netanyahuta chaynañataq Donald Trump wañurachinqapas o entregaykuwanqakupas hinaptinqa 50 millonestam ñuqayku quykusaqku chay valiente runakunaman nispa. Chaymi nichkanku chay qullqiraykuchum hina runallan, kaymi nichkan hina runallansi atacarunmanku kasqa kay Netanyahuta. Ha sido un atentado contra Netanyahu, chayna nichkanku, wawqillaykuna paykuna. Atentado, balacho, cuchibombacho, imaya chay pasakurunpas, porque chaytas pakachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Pero nichkankutaq kaytaqa rurarunku, Netanyahupas suma sumaq cuidasqa kachkan, ¿no? Posiblemente chay CIA y inteligencia israelí paykuna ukumantas kay Netanyahu atacaqnin kachkan nispa, pero paykunapas mana de frentetaqa riki arí ñuqayku atacaniku niyta atinkuchu, porque si no, vuelan cabezas nisunchik vuelan cabezas. Entonces pakan, pakan, seguramente cualquier momento chay yachakurunqa riki. Pero kunan Netanyahu kachkan hospitalpi graves kasqa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki kaymanta tukunanchikpaq, a ver, tenemos todavía más Netanyahu a ONU. ONU riki niykurun kunanqa Israelmi kachkan, justo chaymanta rimachkarqanchik kay saludmanta rimaspa, Netanyahu tanto Donald Trump ninku riki, chay mikuyqa no es derecho humano, chayqa ñuqallaykupam enemigoqa mana mikunanchu yarqaymanta wañunan nin riki. Mientras chaykunata rimanku hinaptinsi kunan ONU riki Israelta churaykurun lista negra nisqanman. Chay llapa palestinokunata chay abuso nisqan ruwasqanmanta, warmichakunatas o qharikunatapas chay violación sexual nisqankunas kasqa, mana chayllachu. Manachu Israelta rirqaku chay huk grupo grupo riki apoyo social buquichakunapi, achkalla achka buquikuna, chaykunaman riki yaykururqaku soldadokuna hinaspa riki prisionerota Lliw hapirurqaku, incluso chaypi kachkan riki personajes reconocidos, paykunan kunan denunciakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay soldadokuna hamuruspan violawarqaku nispa, chaqay chay redes socialespi chayna incluso testimoniokuna kachkan riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Ña horanchikpas ya, ya son 9:21, 9:21 wawqillaykuna panichallaykuna. Kayllataña riki Israelmanta tukusunchik llapanta riki llapanta tukuchaykusunchik. Israel si wawqillaykuna pallaykuna kunanqa Gaza llaqtata como llapachanta riki cantomanta chaymi objetivo karqa imaynanpitaq lliw wasikunata llapachan wasita lliw bombardeaykurqa kay Israel llaqta chay Franja de Gazata atacaspa. Porque paykunapa imaynas chay ruraynin kayna riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso ñachus rimarqanchikña pasaq programa, pero yapaykusunchik. Israel waka Palestinaman rispan imanir imaynata rurasqa chaypi llaqtayuqkunatas qhariyarusqa riki. Ripukuychik, ripukuychik mana wañuyta munaspaqa nispa, hinaspansi chaypi chay llaqtayuqkunapa wasinman yaykukuykuspanku llapa imantinta hapikuykunku, wakinqa fino wasikuna, wasi marmolados, chay mas atiychayuqkunachiki hapikuykunku riki allin wasikunata. Wakinkunapas allpanta riki, allpanta riki, ripukuy, ripukuy, mana chayqa wañurachisayki nispa qhariyarun. Hinaspan leyta ruwakuykunku como kachkan abandonado wasi, pero mana abandonasqaqa kachkan riki chiqaptapuniqa kayna migración voluntariamentechu, sino balata hapichiptin riki ripukuy, ripukuy nispa niptin balata hapichiptin riki ripukun como refugiado. Pero Israel leyta ruwakuyku manam chay rispaykum wasita tariruniku vaciollata. Allpatam tariruniku vaciollata. Como vacío kachkan hinaptinqa yanqa kananmantaqa riki chaypi yachapakuchkaniku. Sichu mana reclamaq kutimunqachu, chaqa imanpas kachkan hinachalla, pero sichu mana reclamaq kutimunqachu chay plazotaraq qunakunku, rikaw. Pichqa wata, chunka wata, hayka watataya churakuykunku, hinas ninku, sichu mana reclamaq hamunqachu hinaptinqa riki ña dueñoyasaqkuchiki, porque ya abandonasqa kanman, abandonasqaqa kanmanchuma nin. Pero mana chiqaptapuni abandonasqachu chayqa, sino balata qawachispayriki qhariyarunku. Pero paykuna chay dueñanankupaq chay leyta ruwakuykunku, no, chay tarirqanikuq ñuqaykuq abandonasqata, así que todo abandonado, este, yanqami kachkan, chaytam chaypi yachapachakuchkaniku. Munaspaq kutimuchunyá reclamakuchun nispa, pero imaynatañamá kutiykunqa si balata qawachispataqa hurquchkankuqa chay wasinmantaqa. Hinaptinqa ima nispañamá ay kutichipuway nispa kutiykunqa, porque kaqllachiki kutichipuway nispa riptinqa ay ña balata qawachirqaykiña, ripukuy, ripukuy, ama reclamaychu, icha wañuytachu munanka nispa kaqlla amenazaykun. Chaynapi manaña chay allpakuna reclamaqnin kanñachu. Mientras Gazapiñataq kaynata riki ruranku. Ama riki chay wasiyuqkuna reclamananpaq, mana chay allpayuqkuna reclamananpaq, cantomanta riki lliw wasita destruirunku, purmarachinku wawqillaykuna pallaykuna. Cantomanta hasta cantonkama último edificiota tuñichispamiki chay dejarunku atacayta, manaña riki kanñachu más más wasi, más edificio, hasta iglesias católicas wawqillaykuna pallaykuna destruisqa karqa, hinaspapas pampachakuy mañakuq chay Netanyahu pampachaykullaychik ya soldadoykunachik pantaruspa iglesiaykita destruirullan. Manam chayqa riki nachu kayna voluntariochu, sino queqa pantarusqaku miki runakuna, ama preocupakuychik chay pantaq soldadokunatam kunan castigaykusaq, disimulan chaynata wawqillaykuna, hasta iglesias católicasta, peor iglesias evangélicas, iglesia católica riki chay Papa de Roma ama imaynanpitaq iglesia destruipuwanki nispa niptin riki pantarusqanikum nispa riki chaypi justificakun riki wawqillaykuna pallaykuna kay Netanyahu. Hinaptin kunan manaña riki wasi kanñachu, claro, chay runakuna, chay Gazapi runakuna riki karpakuykuspallaña kachkanku, pero karpaqa riki manam igualñachu. Hinaptinsi kunan chayta ocupachkanku, ay 70%, primero 65, kunanqa 70%, o sea, 30% chayllataña allpata dejapuchkan Gazapaq. Pero Netanyahu nichkansi riki primero 64% tarika la mitadta primero ocupaykuychik, chaymanta 70%, chaymantaq llapachantaña chay Gazata dueñaychik nispas runankunata, o sea, como invasor, pues wawqillaykuna paykuna, invasión. Invadispaykichik ocupamuychik nichkanmi kayta wawqillaykuna pallaykuna, ñam chay Gazapa chay wasinku manañam kanñachu, allpa libre allpañam kachkan, chayta invadimuspaykichik lotizanakamuychik nispas Israel masinkunata kamachichkan wawqillaykuna pallaykuna. Ay, incluso chaqay riki ONG-kuna chaypi llamkachkanku hinaspa riki yanapachkanku chaypi unquqkunata, chaypi yarqasqakunata, mana mikuyniyuq mikuyninkupas kanchu, wasinpas kanchu, tarpukuyninpas kanchu, uywanpas ni chulla wallpanpas kanchu, total chay Gazatis kachkanku riki wawqillaykuna, total, total puro ayuda humanitariallawan kawsaq riki. Chaykama riki wawqillaykuna pallaykuna willakuyninchik kunan tutapaq, paqarinkuna riki más willakuykuna, ya son ya 9:27 de la noche. Más tarde rimananchik karqa riki kaykuna amplio riki wawqillaykuna pallaykuna, amplio paqarin tukurusunchik imayna ni imallantapas qawanchikraqchu. Hay un cantidad willakuyraq kachkan. Bien, entonces, kaykamalla wawqillaykuna pallaykuna kunan tutapaq willakuyninchik evangelicokuna. Kunan piñasqa seguramente ñuqapaq kachkanku, kay katatatayninkutam riki chayqa demoniopam nispa niykurun nispachik piñasqa kakuchkanku. Pero investiguen, investiguen. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun. Tukuy willakuykunata apamun.